Helo, shwmai. Meinir Davies dwi'n gydlynydd y Gymraeg gyda JCP a dwi yma heddi gyda Rhys sy'n gyfarwyddwr yn ein tîm ameth. Shwmai Rhys, shwt i ti heddi? Brilliant, diolch. Diolch yn fawr am y gwahoddiad yma heddi. Ti wedi bod yn JCP nawr ers mis Rhagfyr 2021, wedi ymuno o gwmni adnabyddus arall. Beth nath i ti ymuno gyda JCP? Oedd e'n cyfle gret i bod yn rhan o'r sector amaeth a i cydweithio dyrori a gweddill y tîm i really bwrw ymlaen i treol helpu y diwydiant i dod dros yr problemau sydd yn gwynebu'r sector dros y misoedd a'r flynyddoedd nesaf. Beth i ti'n meddwl yw'r heriau mwyaf sydd yn y sector amaeth dros y flwyddyn i'r 12 mis nesaf? Mae lot o heriau i'r sector yn gyfan gwbl i fod i dod mas a cael ei chyhoeddi yn yr wythnosau i ddod. Mae'r cynlled yn Caerdydd yn gweithio'n galed ar hyn o bryd gyda datblygu set o polisïau newydd. Hwna wedi bod ar waith nawr dros y 2 flynedd diwetha. Mae lot fawr yn digwydd yn y Llywodraeth ar hyn o bryd sydd yn mynd i cael ei cyhoeddi nawr yn wythnosau i ddod. Bod wythnos cyn y rôl Welsh er enghraifft yn wythnos bwysig dros ben i'r sector yng Nghymru. Ynglŷn â'r heriau busnesau, beth ni'n dychmygu sy'n mynd i cael ei cyhoeddi'n ffurfiol yw bod lot mwy o polisïau mynd i effeithio'r ffermwyr mwyn sicrhau bod y ffermwyr yna yn gweithio mewn ffyrdd sydd ddim yn mynd i cael effaith ar yr amgylchfyd. O ystyried na, beth bydde dy gyngor mwyaf di i ffermwyr ar hyn o bryd? Mae eisiau nhw checko'r cynlluniau busnes i sicrhau bod y busnes yn un sydd mynd i gallu codi dros yr her sydd i ddod ynglŷn â'r heriau ariannol sydd bod nhw'n effeithio bob busnes, dim just y sector amaeth, ac i sicrhau bod nhw'n bod ymlaen ac i cynllunio am y dyfodol. A falle bod hwnna'n rhan o sicrhau bod y genedlaeth nesaf mynd i bod gallu cymryd dros y ffarm, neu os nad, falle sicrhau bod rhyw ffordd arall i sicrhau bod y fferm mynd i bod gallu bod ymlaen i bod yn busnes llwyddiannus yn y flynyddoedd i ddod. Wel, ni wedi clywed lot am y byd gwaith. Beth i ti'n gwneud fel arfer de pan i ti ddim yn gweithio bob dydd yn JCP? Fi'n byw yn Magwyr, so mae Magwyr yn ardal neis o'r gwlad. Mae'n clwm gyda'r sector amaethyddol yn Sir Fynwy. Ac mae fi jyst dwlu gorau amser yn y gwlad. Byddwn ni'n dwlu byw mewn fferm fel hyn. O, ni'n lwcus. Wel, diolch yn fawr iawn i ti, a diolch yn fawr. Diolch yn fawr.